Kemarin waktu saya ngobrol sama Esak sempet bahas tentang nama Mas Erik yang pakai rasio 51:13. Ya, Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa. iya apa ya, sejak pandemi kan kayaknya semua orang RB gitu. Ya, Waduh, RB. Buat aku kayaknya sepeda manja gitu. Tetap ini resikonya lebih tinggi sih, karena meskipun ono rem, apa ya, setiap obstacle itu ada tekniknya. oh, Whoa, her name is Jenny. Ooh. Like me. Whoa. Hey, hit that whoa. That my what? Do. I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi teman-teman, balik lagi ke channel saya Dimas Boy. Buat teman-teman yang belum subscribe, boleh subscribe dulu. Like, komen, atau share jika dirasa channel ini bermanfaat. Nah, saya akan masih bahas soal seputar dunia perfixgeran. Kemarin waktu saya ngobrol sama Esak sempet bahas tentang nama Mas Erik yang pakai rasio 51:13. Nah, seperti apa sih? Kebetulan di sini udah ada Mas Erik. Ya. Perkenalkan diri, Mas. Ya, saya Erik. Itu aja. Jangan panjang-panjang. Nah, ini Mas, kemarin itu pas ngobrolin sempet nyebut nama Mas Erik di waktu ngobrol sama Esak itu banyak pertanyaan muncul. Apa nggak berat sih dengan rasio segitu? Nah, Oke. sebelum ke situ, tapi kita bahas dulu gimana ceritanya Mas Erik ini bisa sepedaan ini dari lama atau udah dari kapan? Fix gear ya. Ya, Kalau fix gear itu aku sebelum pandemi, cuman awal-awal loh, masih awal-awal pandemi itu ya. Itu aku berubah ke fix gear. tapi basicnya emang dari dulu fixed gear? Enggak ya? Basicnya dulu aku all mountain. Oh, All mountain pertama kali itu pertama kali beranjak sepedaan lagi itu all mountain. All mountain itu jadi ya masih sepeda apa ya? Sepeda gunung yang bukan yang untuk turun, bukan yang untuk ekstrim lah. Dari situ ketemu jalur-jalur yang ekstrim ternyata. tim Trabas ya? Tim Terabas. Tim Terabas akhirnya kita deket sama anak Sidoarjo. Mereka milihin treknya yang lumayan turun terus. Akhirnya pindah ke downhill. Oh, downhill. Ya, akhirnya ke downhill. Sempat berapa tahun ya? 3 tahun lebih mungkin. Sempat ya berkecimpung di dunia downhill. Downhill. Nah, itu setelah itu sempat vakum, setelah itu nyoba sepedaan lagi, road bike. Oh, road bike. Oh, sempat road bike juga ya? Sempat road bike akhirnya, tapi itu nggak lama sih, cuman paling setahun 2 tahun. Ya lumayan ya, setahun. Bosen 2 tahun. tapi, bosen. Bosennya kenapa bosen? Buat aku ya, ini mohon maaf. Gak apa-apa. Ya mungkin waktu itu aku belum ada temen untuk naik, untuk jauh-jauh juga ya. Buat aku kayaknya sepeda manja gitu loh. Jadi kan apa ya? Ya asal kamu bisa tahu celahnya, kapan kamu Untuk shiftingnya. shifting, pasti lancar terus, pasti enak pasti. Udah itu tok kuncinya di shifting sama ya itu sih. Mungkin naik aku waktu itu belum ada temen naik. Berarti belum sempat ngulik ya, maksudnya upgrade part dan lain-lain enggak? Belum. Aku beli trek Emonda itu standar, belum nggak tak apa-apain, nggak upgrade group set, nggak upgrade sama sekali. Akhirnya
ada temen yang apa ya ngeracuni. Apa iki sepeda kok ono kabele, cake kabele. Jangkrik terus ya apa? Iki lho sepeda iki dikasih link. Wih, keren men. Keren ya, keren. Terus waduh simpel, aku sih pertama kali jatuh cinta sama fixed gear memang simpel ya. Sepedanya simpel, clean gitu kan. Clean. Keren. Akhirnya mau ke sana coba beli fixed gear tapi masih mikir. Mikir-mikir. Nah, temanku yang tadi ini, wis tak kasih frame bangunan itu awalnya. Oh ya wis ayo bangun. Setelah jadi pertama kali nyoba langsung jatuh cinta, maksudnya aneh gitu kan. Iki kok aneh ya, maju mundur keren iki. Dari situ makin serius fixed gear. Ya pertama tetap ya balik lagi nanti nyambung ke rasio tadi. Pertama ya tetap 48-17. Iya, rasio standar. Awal-awal sama poin ini juga. Ini racunnya juga. Wah, nguliknya panjang. Kita nggak tahu apa-apa. Kita nggak punya temen waktu itu. Ya tanya-tanya. Iya, kita cuma berdua. Iki ya apa, Boy? Kebetulan awal waktu itu transisi ya dari sebelum pandemi terus akhirnya pandemi ya. Pandemi itu kan. Terus kita nggak ada yang pengalaman di fixed gear. Kita ngulik rasio, cari-cari sendiri. Habis itu yang sering masalah itu dulu slack di coknya. Lock ringnya sering slack. Sampai akhirnya kita sampai tapi sebelum itu sempet saya ngeliat road bike-nya nggak di upgrade tapi di downgrade ya. Dibikin single speed. Terus drop bar-nya dipotong. Itu saking wis kepingin fixed gear, cuma sih durung ono pengetahuan kan. Belum ada belinya di mana, terus iki cari pesanan yang kena. Gila, drop bar dipotong, cranksetnya dibikin single, terus yang belakang juga dibikin single gear. Tapi dari situ Pak Boy, aku belajar gear ratio tanpa aku sadari. Jadi waktu aku main single gear di free wheel, itu aku nyoba-nyoba. Kalau RB itu kan depannya standar 52 sama 48 nggak salah ya. Iya. Ada yang 3850 juga ya. Punya aku tuh 52 Ultegra. Nah belakangnya itu aku ganti-ganti. Aku coba dari semua gear dari 15 sampai 14, 13 itu aku coba. Jadi ganti kok. Jadi waktu 15 sepedanya lari. Jadi waktu di pedaling itu dia memang berat tapi itu ada laju. Ada satu titik waktu aku ganti ke berapa ya? Kalau nggak salah itu dapat genap-genap. Beratnya dapat berat tapi sepeda ini kayak gembot gitu, nggak mau lari, diajak lari gitu. Nah dari situ mungkin aku sekarang nggak sadar, yaitu aku belajar rasio. Ya lumayan ya, ada pengalaman di ganti-ganti rasio di road bike karena kalau udah pakai fix itu lumayan susah dan repotin. Bongkar lock ringnya, belum lagi kalau bongkar pasang akhirnya dratnya jebol. Pengalaman. Terus setelah masukin dunia fix ini gimana pengalamannya? Seru sih. Waktu itu setelah frame itu yang dikasih temen itu. Baru aku kayaknya aku ini deh fixed gear lah. Mantep ya. Aku coba beli intro 7 nih. Awal juga tetap piro nih ya 48 aku pakai Giorni single itu 4817 ya 4817. Tetap jadi dari awal memang bukan 51. Tetap dari 4817 itu ya berlatih lah, latihan dari situ dibalapi road bike. Gak bisa ngejar. Kadernya sudah tinggi. Kadernya ketuwel. Waduh ya apa ini ya. Lah itu akhirnya cari-cari info untuk gear ratio itu. Cari info kayak gini ya. Terus cari referensi dari kebetulan referensiku itu velodrome. Jadi memang sepeda velodrome yang dipakai atlet itu dari situ aku ngelihat perbandingan rasionya mereka itu ya apa. Kan. Wih, sakmene ya. Tapi nek atlet kan gendeng-gendeng kan.
tak kalkulasikan untuk di downgrade dengan rasio yang hampir sama gitu, yang mirip gitu kan. Nah, tapi itu juga proses, jadi dari 48 17 turun lagi nyoba 48 15. Oh ya. 48 15 oke ya. Nah, udah itu lama baru ganti crank sempat jadi 49. Oh iya, naik ke 49. Karena ganti skece kan bawahnya 49. Penyesuaian lagi belakangnya ternyata genap. Setelah itu baru jalan pirang tahun itu ya. Jalan 2-3 tahun ya. 2-3 tahun baru rasanya udah nggak ada tantangannya. Maksudnya nggak ada tantangannya apa ya? Karena sudah biasa kakinya Ya, jadi terasa udah enteng biasa, ya. karena udah biasa dilatih dengan rasio itu. Ya akhirnya biasa kan. Baru dari situ Pengen oke naik lah, lagi. akhirnya pengen naik cari genring naik ke 51 tetap aku juga pakai 2 Pak. Jadi latihanku itu 16 sama 13. Oh, jadi kebetulan ini ya hubnya fix ya itu. Hubnya Ya? fix. Oh. Nah, jadi yang sebelah 16, yang satu 13. Jadi yang 16 aku latihan cadence supaya di RPM tinggi kan kaki cepet itu Ngetuel kalau bahasa ngetuel, Jawanya ya. ngetuel. Yo, itu band band siap lah. Ya. Dan cadence itu lebih makan fisik sih memang. Iya betul, kerasa Fisik bener lebih enteng Lebih waktu goesnya, tapi kerasa capeknya lebih capek daripada power ya. Capek lebih kemeringat. Kalau power itu mungkin nggak seberapa capek, setelahnya jarem. Iya, betul. Jarem nang pupu iku sih. Jadi ya tetap ya harus bertahap ya Mas, gak bisa langsung awal-awal langsung pakai rasio tinggi juga pasti. Soalnya saya juga dulu ngikutin Mas Erik ini, waduh kewalahan pakai 48 15 udah nggak ngejar, udah capek tapi nggak ngejar, akhirnya naik lagi. Terakhir 49 14 itu nyerah, udah kota-kota stop and go-nya wih. Untuk angkatan pertamanya berat, habis itu kalau udah enak, terus ada motor waktu ngerem nahannya, aduh, ampun udah akhirnya balik lagi. Sekarang aku pakai 49 16. 19 oke lah. Nah itu. Ya, rasio kota-kota 49 16 itu ideal lah, termasuk yang ideal. Ya ideal, maksudnya stop and go-nya masih enak. Cuman ya itu kalau ngikutin Mas Erik, dia udah speed 45 ke atas udah ngetuel. Udah kerasa. Nah, untuk fix gear ini kan menurut saya juga Sambil rokok enggak apa-apa ya? iya, enggak apa-apa. Menurut saya kan beresiko juga Mas, karena tanpa rem, tanpa kita harus pinter-pinter nyekit latihan awalnya. Tapi dibanding dulu downhill gimana Mas? Tingkat resikonya atau ini ya gimana menurut Mas Erik pengalamannya? Mungkin tetap downhill ya. Tetap downhill resikonya lebih tinggi sih, karena meskipun ono rem, meskipun karena di downhill itu setiap obstacle itu ada tekniknya. Kalau misalnya kayak speednya ya, masuk ke obstacle itu berem misalnya, kalau nggak segitu itu juga agak-agak bahaya, agak lumayan lah. Jadi kita harus tentuin speednya segini untuk masuk ke sini supaya dapat obstacle yang sana. Itu juga perlu teknik. Jadi miss teknik atau miss sedikit ngono wah iso fatal. Tapi pengalaman di downhill dengan feeling kan harus pakai feeling kan. Oh di tikungan ini harus speed kira-kira segini, remnya segini, tekanannya bisa diaplikasikan ke fixed gear ya berarti ya. Beda sih. Beda ya? Beda, tetap beda. Cuman mungkin di downhill terlatih itu endurance-nya. Endurance-nya lebih terlatih karena meskipun cuma jarak segitu toh, downhill kan pendek-pendek. Tapi dari start sampai finish itu sampai finish pasti mengkeh-mengkeh gak karu-karuan pasti jauh lebih berat daripada fixed gear malah. Makanya sekarang pakai rasio segini masih pengen nambah lagi katanya. Iya.
Ya itu tadi loh, wis gak kerasa apa-apa. Kok anu ya, kok tambah ya masa ya yang aku cari kan olahraga ngelatih kaki, kok tambah gak ono rasane sih aku maksudnya wah kayaknya udah waktunya naik kayaknya. Cuman belum dapet partsnya. Itu yang masalah rasio. Kalau sekarang dari setupnya dari awal kita sepedaan bareng itu Mas Erik bertahan dengan setup yang sekarang ini. Iya. Itu alasannya apa Mas? Nggak ada pengenan ganti-ganti frame apa gimana? Pengen pengen dong. Cuma apa ya, balik lagi kalau buat aku ya, dari dulu waktu downhill juga sepeda aku duduk sepeda api ya. Maksudnya aku ngambil Giant waktu itu yang ya bukan yang baru, yang 4 atau 5 tahun ke belakang gitu kan. Itu termasuk berat, sepeda berat waktu aku pakai. Cuman ternyata waktu aku nemu karakternya enak sepedanya. Dan banyak orang juga bilang iki sakjane frame enak Mas. Cuman ya karena kan memang ya itu tadi. Kayak pikir ya anak-anak pengennya ganti, upgrade. Buat aku sih dengan kayak gini, dengan sepeda yang berat, ya ini endurance buat aku. Jadi isi apa carane dengan apa yang aku punya, memaksimalkan apa yang aku punya gitu. Jadi fixed gear juga gitu. Tak pikir-pikir ganti-ganti. Aku nemuin settingnya ini itu suwi kan. Maksudnya dari riding tak rasain kok kayaknya badan nggak enak ya, apa sih kurang. Saddle height apa saddle tilt apa ya, stemnya, stem panjang stemnya. Itu satu-satu tak urut. Jadi setiap sepedaan itu tak rasain, pasti tak rasain apa. Karena gini, sepedaan itu harusnya nggak ada keluhan. Sepedaan kalau settingnya betul itu nggak ada keluhan. Yang boyok, geringingan gitu, tangan geringingan itu harusnya nggak ada. Itu harus nggak ada. Makanya setiap sepedaan tak cari kayak gini sampai enak. Nah kalau ini harus ganti lagi, waduh. Nyeting lagi. Ya penasaran ya setupnya itu apa? Bisa dijelasin Mas setup yang dipakai sekarang dari frame setnya? Ya sebenarnya sepeda biasa-biasa ya. Biasa-biasa. Masih dibanggakan blas. Cuman buat aku ya setup ini yang bisa apa ya? Cocok sampai aku. Ya. Mungkin kan bisa buat referensi teman-teman juga mulai dari frame setnya. Ini pakai apa, terus size-nya berapa? Ini intro apa ya Pak ya? Intro ini sih kayak frame saya sempat pakai ini. Ya. Intro yang sekarang sih basic ya. Yang cuman sekarang jadi intro basic. Gearnya sama persis cuman beda di grafis-grafisnya. Grafis, Cuman ini yang keluaran sebelum basic malah. Nah, keluaran yang pertama ini sekarang sudah rare ya Mas. Iya, susah banget nyarinya. Dan menurutku sih lebih untuk desain brandingnya terus grafisnya sih lebih simpelan yang awal ini daripada yang sekarang basic itu. Iya, ada gambar-gambar burungnya terus lebih ke warna-warnanya, ada yang pink ada yang ini. Ya, ini intro itu 52 ya. 52, saya 52. 52 tapi kalau diukur benar-benar itu 52 itu sampai benar-benar topnya situp. Topnya situp. Jadi kalau sampai top tubnya ini sebenarnya sampai cuman 48 saya pernah ngukur sepeda saya itu. Gak kecilan Mas untuk tinggi badan Mas Erik yang berapa? Sekitar 170-an ya. 176. Gak kecilan Mas pakai frame ini. Aku kebiasaan downsize memang. Downsize ya. Jadi mulai dari sepedaku downhill sampai ini RB semua itu pasti downsize. Karena pengalamanku, balik lagi di downhill itu pengalamanku kalau kita di size yang sama atau kegedean dikit, sepeda itu liar. Artinya liar itu kita nggak bisa kontrol dia sesuai dengan maunya kita, intinya susah. Lebih baik downsize 1 atau 2 size itu bawa sepedanya itu enak. Jadi kita mau ngapain dia tuh ikut, pasti ikut, kita gini dia ikut lah pokoknya. Nah itu kebiasaanku gitu, makanya ini juga
downsize saya wis. Jadi mainnya ini ya, akhirnya karena size-nya kecil, seat post-nya jadi panjang sama stemnya juga Jadi panjang juga Oh ya. iya. Stemnya pakai size berapa ini Mas? 120. 120 berapa derajat? 17 ya? 17. Stem pakai Uno ya, Uno. Dropbarnya Dropbarnya unbranded. unbrand, Bar stepnya Bartip apa lali aku lupa aku. Bartip itu terus Ford bawaan bawaan intro, ini karbon, full karbon ya sudah ya. karbon. Enteng. Apa ya, wheelset Spice Aero Speed Mustang. Ini udah lumayan enteng banget ini. enteng banget Enteng. enteng asli. Jadi buat aku cukup lah, maksudnya mau ganti karbon juga, dan pengennya sih yang tebel kan, rim tebel. Cuma kok banyak yang bilang rim tebel kalau buat luar kota kena angin. Oh iya benar, lebih kerasa itu memang lebih kerasa. berat ya. Soalnya ini aja tak buat ke telocor. Kalau pas anginnya kenceng Ke bawah, di speed 35 40 itu ada angin ndredeg ya. Enggak bisa, akhirnya tak putuskan cukuplah inilah. Cranksetnya Crankset sketch chainringnya punya intro 51 ya. 51. BB-nya BB-nya Shimano SN berapa? SN 50 yang silver itu. Terus cok 16 pakai yang 13 aku pakai rin pouch. Corin pouch. Yang 16 sih unbrand. Unbrand. Karena cuman selingan buat Cuman buat cadence. latihan ya. Belum enggak tak seriusi. Itu sih pedal Terus pedal clip punyanya apa ya? Lali aku. Lupa aku. Cuman brand biasa-biasa aku. Dulu pakai strap ya Mas. Lama berganti strap ya. Iya. Terus setelah sekarang pakai klip, perbedaannya gimana Mas? Enak klip. Kerasanya itu aku waktu tanjakan, waktu kita ke mana? Cengho. Itu awal aku nanjak itu aku udah khawatir. Aslinya khawatir wisan. Waduh, iki apa ya nek nanjak ya. Tapi ternyata di situ aku ketemu. Jadi waktu pedal ini tak tarik, kaki tak tarik enteng malah. Ke bawah soalnya. Iya, jadi dia kayak dorong. Jadi setiap kali aku naik itu andalanku naik. Jadi yang belakang yang tak tarik, justru ke depannya yang ngikutin ya. Kurang. Jadi belakang yang tak tarik terus tarik. Akhirnya yang lebih RB akhirnya. Ya itu kayak ketemunya. Itu enak pakai klip. Kalau strap mungkin masih agak ada slack ya. Maksudnya strap kan ada kalau gap ya. Iya, kalau kita mengangkat kan ada gap. Iya. Kalau mau disereti, waktu ini gak jauh itu ya. Ngawur aja. Iya. Tapi untuk skate nggak pernah ada masalah ya pakai klit RB ya? Belum pernah ada masalah. Dan jarang nyekit juga sih, susah juga Jarang, segini iya. nyekit tuh. Aku lebih sering jump skate. Ya. Heeh. Untuk kedepannya ada yang mau di-upgrade lagi nggak Mas? Untuk dari sisi partnya? Chainring sih. Centering ya? Dalam pikiranku chainring tok pokoknya. Naik lagi rasionya. Iya, aku cari 53. 53. Iya. 53 13. 53, 13. Aduh. Ampun. 53. Ya, tapi belum ada ya. Nanti lah. Sebenarnya ini 5113 ini apa ya? Sudah lumayan, mau masuk velodrome juga udah bisa. Iya, makanya kemarin 5113. banyak yang bilang, "Wih, gila, rasio 5113 sih bukannya rasio velodrome." Iya. Dibuat harian di kota-kota apalagi Surabaya, jalannya kan ya tahu sendiri, ada yang Ketemu tiba-tiba beca. nyonong, Ketemu. angkot, beca, aduh. Ya itu ininya ya, apa serunya fix gear ya. Jadi apa ya, kayak kita baca situasi di depan itu kira-kira wong iki arep nandi. Terus iku kira-kira ono motor metu enggak? Itu kita analisa ya, itu serunya, Pak. Itu yang ya apa ya?
adrenalinnya di situ. Iya. Berarti sedikit banyak kan pengalaman di downhill tadi juga kepake kan? Wah ini ada tikungan ini aku ngambilnya harus segini, Iya, segini. benar, Feelingnya kan benar, harus benar, main benar. di situ. Iya. Ada tips nggak sih apa buat temen-temen kalau misal mau ikut olahraga biar rutin nggak salah? Karena kan banyak kejadian sekarang itu salah maksudnya nggak ada yang ngarahin, akhirnya cuman lihat dari video dari ini, oh anak-anak sepedaan kenceng-kencengan, ngejar kenceng, akhirnya nggak jarang sepedaan atau pertama kali sepedaan langsung buat kenceng-kencengan, akhirnya kan bahaya larinya ke jantung dan lain-lain. Nah itu ada tips nggak Mas? Ya mungkin tipsnya latihan sih. Jadi badan kita ini kan nggak bisa langsung digeber, pasti nggak bisa. Jadi ya mungkin ada yang bisa, cuman kebanyakan dari titik apa ya istilahnya belum pernah olahraga atau yang baru-baru mau. Katakanlah dari nol lah, posisi nol lah ya. Nah, itu kan badan kalau mau sudah mau olahraga serius itu kan pasti penyesuaian. Pasti penyesuaian. Nah, itu juga apa ya? Menurutku pelan-pelan aja dulu, maksudnya diikuti dulu. Yang penting itu bukan speed, bukan jarak. Yang penting itu kalau buat aku, ya selama ini yang memang buat aku itu apa ya? Tak rasakno lah. Rutinitas. Sejam aja. 1 jam aja sempetin untuk ngerol. Yes, dapat berapa kilo nggak apa-apa. Itu nggak masalah. Yang penting kan badan udah gerak. Badan udah gerak, itu udah penyesuaian. 1 jam aja. Nanti mungkin sama sebulan nanti next month bulan berikutnya naik lagi 2 jam. Mungkin jaraknya ditambah. Terus nanti 2-3 minggu lagi tambah lagi. Jadi ya memang harus diprogram karena badan kita kan bukan langsung cetik langsung butuh adaptasi butuh adaptasi. Bisa. Soalnya ya itu kebanyakan saya sendiri juga ngalamin misal ada kerjaan akhirnya seminggu gak goes. Ketika goes pertama kali pasti ngerasa kayak nol lagi. Pasti. Kemarin pakai rasio ini udah enak, ini pertama kali goes lagi kok berat lagi, harus adaptasi lagi. Ya, nggak apa-apa sih itu pasti karena ya biasa nggak olahraga, akhirnya olahraga lagi, adaptasi lagi. Itu juga jangan mikir bisa aku iso ojo, ya memang nggak bisa langsung pelan-pelan ya. Paling seminggu dirutini lah. Ntar kan udah balik lagi. Tapi kalau Mas Erik sendiri saya lihat goesnya tiap hari. Kebetulan enggak masalahnya tangi ini aku Pak. Jadi aku tangi kan jam 4 lah, jam 4 itu maksimal, kadang jam 3 Bang. Lah terus kan kosong, lapor timbang tola-tole ya toh. Mendingan ya itu tadi kalau misalnya ada kegiatan kesibukan tak sempetin 1 jam paling enggak. Kayak tadi pagi ini untung kan hujan ternyata. Tapi sempetin, enggak apa-apa. Sempat goes tapi berarti tadi ya. Tadi pagi cuma 15 kilo. Cuma enggak apa-apa ya, yang penting gerak terus. Pendapat tentang apa namanya skena perkembangan fish gear sekarang ini gimana Mas? Sekarang kan maksudnya ngeri. Makanya semakin kesini ya kalau aku lihat sebagai aku sendiri juga ibaratnya masih anak fish gear baru lah. Cuman lihat perkembangan juga seneng kalau aku sendiri semakin rame, terus semakin brand-brand luar juga semakin banyak yang masuk karena mungkin lebih mudah kan barang dari luar masuk. Nah itu kalau Mas Erik sendiri nanggepinnya gimana? Bagus sih, maksudnya gini loh, ternyata kan kalau dulu waktu yang zaman awal-awal fish gear itu kan fish gear itu identiknya ke fiksi identiknya sepeda warna-warni. Pokoknya kalau warna-warni frame-nya nggak tanpa rem itu fiksi. Entah itu kan, torpedo apa dongkrak tetap fiksi arahnya ya kan, arahnya ke situ kan. Semakin ke sini tak lihat arahnya semakin serius, maksudnya ke fish gear mereka udah concernnya nang rasio, belajar ke rasio, belajar ya, dan ditambah sebetulnya kan
fixed gear ini ya itu tadi, kalau kiblat itu kan velodrome. Velodrome bike itu kan ternyata juga memang olahraga yang bergengsi. Iya. Jadi hampir semua atlet road bike itu mereka larinya pasti ke sana, Ke velodrome. Karena ya mereka kan atlet ngejar gengsi, ngejar prestasi lah. Di sana mereka cari prestasi. Ya kalau arahnya ke sana dan dukungan dari aku dapat bocoran karena Surabaya ini mau bikin velodrome. Oh, gitu. Ya, dapat. Kalau arahnya ke sana, asik. Maksudnya kan, ya apa ya? Sejak pandemi kan kayaknya semua orang RB gitu. Iya. Waduh RB. Padahal kan enggak banyak gitu loh. Dan semuanya itu sah-sah aja. Yang mau AM, yang mau RB, yang mau fixed gear serius. Kalau memang arahnya ke olahraga, oke sih. Ini dari sisi olahraga, kalau dari sisi komunitasnya sendiri Mas Erik ngikutin nggak apa? Ngikuti sih, cuman ya tetap ya aku biasanya kini Rebo sama Minggu. Ya, Rebo sama Minggu itu kita tetap gabung ke komunitas karena semakin komunitas ini tumbuh, industrinya fixed gear ini bisa tumbuh. Nah, kalau komunitas ini tumbuh, gitu. Ya mesti support lah. Jadi kita juga kadang-kadang kan kumpul nang komunitas. Ya, komunitasnya masuk ke komunitas ini, masuk ke komunitas ini. Ya, enak juga sih, banyak teman kan, linknya jadi tambah. Soalnya dari kalau pengalaman saya pribadi sih berawal dari fixed gear, akhirnya saya kan kebetulan bidangnya di video. Nah, itu karena kita masuk ke komunitas banyak link, akhirnya ternyata jadi berkembang. Kenal isi ternyata dia di industri yang sama, akhirnya nyambung. Enak sih. Asik. Ya tinggal itu aja arahnya. Komunitas ini kalau bisa membina komunitasnya dengan oke ya, maksudnya yang anak trik misalnya ya diarahin trik. Nanti mungkin bikin kan sering lah sekarang ini event komunitas yang trik yang balap. Jadi kalau itu tambah rame, industrinya bisa tambah rame, tambah oke kayak gitu. Syukur-syukur support tapi dari pemerintah juga. tambah larut. Ya itu semakin rame, partnya semakin naik. Dulu itu padahal prediksi gini, Pak. Ini kayaknya habis ini musim hujan. Orang juga udah mulai bosen pakai fixed gear nih. Partnya kemungkinan harganya turun nih. Ternyata enggak. Tambah rame. Kacau. Ya. Terakhir Mas, pesan buat teman-teman mungkin yang baru mau masuk dunia perfiksian. Mas Adi kan mungkin ada pengalaman dulu dari downhill, terus sempat road bike, terus masuk fiksi yang mungkin ada ketakutan, nggak ada rem, gimana ngeremnya apa. Ternyata udah masuk sekarang, pengalamannya bisa di-share gak? Tipsnya mungkin ya. Tips mulailah dari gear ratio yang terkecil. Itu sih maksudnya untuk awal pakailah rasio yang 48-17 gitu kan ya. Sambil penyesuaian karena itu tadi nggak ada rem ya. Kalau memang memutuskan tanpa rem ono sing nggawe rem. Iya. Cuman kalau memutuskan tidak pakai rem lebih baik yang ringan dulu. Ringan buat skidnya biar gampang juga. Biar gampang skid terus sambil cari cari selanya tuh kira-kira untuk ngeremnya itu jarak ngeremnya itu kan dalam posisi mendadak itu seberapa cepat harus ngerem. Nah itunya sih. Nanti setelah kalau memang udah yakin, udah serius, nah barulah tambah gear ratio mungkin oke ya. Terus kalau pencapaian yang belum apa Mas? Maksudnya ada gambaran nanti suatu saat akan ganti frame atau lain? Ada juga. Okay. Pencapaianku bukan frame sih. Soalnya ya aku mah tambah larang. Pencapaianku aku pengen masuk velodrome. Aku pengen latihan di velodrome. Itu impian, Pak. Maksudnya ya apa ya? Ya kan sesuatu yang lain lagi kan. Sesuatu yang baru. Itu kan pasti beda lagi. Itu yang pingin pol. Ya, semoga aja cepet ada ya di Surabaya ini. Amin.
Katanya itu sebelum pandemi, Eh, memang waktu masih Bu Risma ya, itu sudah ada rencana untuk itu, sampai sudah ada tanda tangan untuk studi banding luar negeri ke velodrome-velodrome luar. Karena dirasa yang Jakarta itu masih kurang dibanding belum. yang standar Iya. internasionalnya. Nah, Bu Risma waktu itu minta sekalian kalau mau bikin yang serius sekalian. Nah, itu sudah ditandatangani. Kepotong pandemi. Gitu ceritanya. Terus ganti Pak Eri, nggak tahu lagi. Ya, semoga masih melanjutkan ya. Iya, kalau Pak Eri kan juga suka sepeda. Iya. Harusnya ya Pak Armuji juga kan suka juga. Iya, Pak Armuji ya seneng sepeda. Sip lah. Semoga lah. Semoga. Kita kan bisa merasakan nanti Yo, di velodrome. Yo, Juga kan velodrome. akhirnya terarah juga Mas. Maksudnya Betul. yang suka kebut-kebutan daripada di Betul. jalan kan Nah, kalau ada iya, sirkuitnya, benar, ada velodrome-nya kan. Karena masuk kalah sampai Malaysia, Rek. Nah, Malaysia itu tim velodrome-nya, balap velodrome-nya itu waduh ngeri, Pak. Udah jauh, mereka didukung sama frame custom-nya mereka sendiri. Sampai segitu seriusnya Iya, sama atletnya. Dan memang menangan kan sampai itu jenenge Apa sih, susah namanya? Iya itu. Iya. Aku ngikuti itu. Ya salut lah mereka sampai segitunya Indonesia masuk kalah, Rek. Itu sih. Iya. Gitu. Oke, Sip. teman-teman, itu tadi ya ngobrol-ngobrol dengan Mas Erik tentang sepedanya, tentang olahraga. Buat teman-teman yang ada pertanyaan bisa komen di kolom komentar, mungkin nanti saya bantu jawab. Jangan lupa subscribe, komen, like, share jika dirasa channel ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.